Prynhawn da i chi gyd, a chroeso cynnes yn ôl ato ni ar Prynhawn ddydd Mercher. Wedi cael hoi fach ar ôl bore cynhyrfus iawn a dechrau'r Prynhawn. Ac i ni nôl ac yn barod am fwy. Mi'n gweud ni, mae yna gwmni gyda fi y Prynhawn yma. Falch iawn o groesawu David Oliver a Owen Griffiths yn ôl i'r brwch sylwebu yma yn y brif eisteddle. Croeso nôl. Diolch yn fawr, Helen. Ac mae yna dipyn o Prynhawn o'n blaenau ni, ond newn ni'n sôn am y cobiau eto, achos mae'r cerbydau arbennig yma o'n blaenau. Achos i ni wedi cyrraedd pencampwriaeth gyrru yn sioe Frenhinol Cymru. Ie, beth sy'n gyda fan hyn ydy pencampwr y pob adran yn y cystadlaethau gyrru, a dyma ni Seni Kendall oedd y bencampwr y gyrru Cymraeg, gyda'r i ddoi. Dethon nhw i fyny i'r Prif Gylch i gysadlu am brif bencampwriaeth Cymraeg y gyrru. Gwyn Jones Brydfa Ronarth oedd yn beirniadu, a Seni Kendall oedd i ddewis fel pencampwr y Cymreig. Y ceffyl yma wedi ennill yma droion yn y gorffennol. Mae'r ceffyl, mae'n tynnu mlaen erbyn hyn, ond mae wedi cael cryn lwyddiant yn y sioe Frenhinol, wedi ennill yma droion yn y gorffennol. Georgie Mitchell sydd yn y cart, a dwi'n siŵr bod Claire Granger yn y canol yn rhywle, a fydd hi wrth i ben nes mlaen. Ond mae'r ceffyl yma'n symud wel, mae'n llawn llygad yn dweud, llenwi'r llygad. Yn edrych ac yn teithio'r tir yn hyfryd yn dweud. Ydy, codi'r pengliniau ac yn estyn y gos mas yn ogystal. Ond y ceffyl yma'n hen law yma yn y sioe Frenhinol. Wy'n ame bod na lawer o nerfs yn perthyn i'r ceffyl yma. Yn beirniadu y bencampwriaeth yma, mae Mrs Julie Elliott o Gaint. Ac mi fydd Julie yn edrych ar y pictiwr cyflawn? Bydd, achos wrth gwrs mae gyda ni'r gyrru Cymreig sef yn fan hyn, sef wagon class fel maen nhw'n dweud, so y symudiad fydd y mwyaf pwysig. Mae'r gyrru preifat a'r masnach ysgafn hefyd, felly mae'n elfennau gwahanol a gyfynion i bob un o'r dosbarthiadau yna. Ie, a ni'n gweld y ceffyl yn trotian ar hyn o bryd. Bydd y beirniad yn llys o sicrhau bod y ceffyl ddim yn torri, felly ddim yn mynd mewn i galop, ond mae'r ceffyl yma wedi bod yn ddidor hyd yma, a chwarae teg iddo fe. Felly Seni Kendall, eiddo Georgie Mitchell a Claire Granger, y tad plasterw hallmark ar fam Seni Kate, wedi cael ei magu lawr yn St Clair. Ond yn cael ei berchen lawr ochrau Essex erbyn hyn. Mae modd mynd yn ôl fel mae rhywun yn ymateb i'r hyn sy'n ei blaenau, achos i chi'n teimlo'n hollol gysurus yn edrych ar yr olygfa yma sy'ch blaen chi. Ydy, mae hynny'n hollol wir. Os ydych chi'n edrych ar gwyneb wedyn Georgie Mitchell, mae'n hamddenol tu hwnt yn dweud hapus iawn i fyd. Felly mae'r ceffyl yma mynd fel gwaith cloc yn dweud. A Claire Granger wrth y pen, fel wnaethon ni sôn yn gynharach. Yr hyder yna. Dyma ni y gyrru preifat, Hatterol All Gold, gyda Kelly Searle, ac wrth gwrs yn rhoi help llaw iddi hi, Jessie Apicella. Hyd yn oed os nag oes gan rhywun ddiddordeb neu arbenigedd mewn cyffyle, mae rhywun yn gallu gwerthfawrogi y llun sy'n ei blaenau, a llun o'r gorffennol hefyd, yr elfen o nostalgia. Wel, gyrru preifat, y rhaid bod tymer y ceffyl yn hynod dda, bod nhw'n cyfro'r tir, a y fath o geffyl ydych chi eisiau gorau mynd i wneud y siopa yn ystod yr wythnos, falle risio mynd ar teulu i'r capel, a bod y ceffyl ddigon dda i sefyll yn llonydd ar y ffordd i ddeud helo wrth gybydog. A dyna ydy gyfynion fatha'r private driving, y gyrru preifat. Mi oedd Hatterol All Gold yn bencampwr gyrru preifat yn sioe ceffyl y flwyddyn llynedd. Gan bob un i brofiad arbennig. Eich atgoffa chi, mae Mrs Julie Elliott o Gaint.
sydd yn beirniadu y bencampwriaeth yma. Pencampwriaeth sy'n denu'r dorf. Mae'n orlawn yma'n barod. Mae dipyn o gefnogaeth i'r march yma o'r eisteddle. Lateral all gold. Allan o'r march dan oedd y jackal ar gaseg Ilston Welsh Lady. Ie wir, a wedi fagu wedyn gan Eirig Einon. Ond Jessie Apkella sydd yn y cart. Geirig Einon yn dipyn o gymeriad. Yn wir. Lyd yn yr ail i gael tro bach o gwmpas y Prif Gylch, Lateral all gold. Felly'r cobyn Cymraeg yw'r ceffyl yma, fel mae'n digwydd bod, ond fe nath ennill cystadleuaeth y gyrru preifat. Felly mae'r ddau ni wedi gweld hyd yn yma yn fridiau Cymreig. Yr adran A, Senny Kendall, a Lateral all gold wedyn y cobyn Cymreig. Dyna ni wedi cael cipolwg yn y cefndir fyna ar y beirniad. Mrs Julie Elliott. A dwi'n meddwl falle mae Kelly sydd yn y cart yma, lid Jessie yw'r perchennog wrth gwrs, ond dwi'n siŵr bod Jessie yn y cylch yn ogystal. Dyma ni enillydd y dosbarth i'r masnach ysgafn, i feirniadu yma yn y Prif Gylch ddoe. A dyma ni John Randall gyda Anfield the cheerleader. Allan o'r march, Deglaf y ringleader a'r gaseg Romelec May Queen. Hwn yn sicr yn lun o'r gorffennol. Mi oedd yn dipyn o ffefryn meddwl yn dod pan fi o'n i'n edrych ar y gystadleuaeth yn ystod y Prynhawn. Oedd y cerbyd J. Randall and Sons ac General Dealer oedd yr hysbys oedd ar blaen a tu ôl i coesyd ych chi jyst yn gweld yn fanna. General Dealer oedd o'n deud. So ie, mae'n rhaid bod y cerbyd yma'n addas ar gyfer wneud masnach, so hel nwyddau, gwerthu pethau, hel scrap, ysnal ond fysa nhw'n fysa'r cigydd, y dyn llaeth i gyd yn mynd rownd ar cerbyd debyg i'r rhain. A mae werth cadw mewn cof ar y symau ymarferol, ond cymaint o waith yn mynd mewn i'r cerbyd, y tac, y paratoi i gyd. Oes dipyn o waith plethu wedi bod yn fanna. Dwi'n chydig bach o waid, wedi cael ei magu gen Lisa Ames o Coedpoeth. Lisa yn partner i Gareth Kelly o Wrexham. Ac maen nhw yn magu dipyn o'r cobiau traddodiadol yma. Ac bu nhw eu hunain yn cystadlu yn y cystadleuaeth yma ddoe efo 3 ceffyl. Llun sioe gofio. Felly'r ceffyl a'r cart yn sgleino, ond dwi'n tipyn o waith wedi mynd mewn i baratoi'r ceffyl, ond y cart yn arbennig byddwn ni'n dweud. Eto mae'r ceffyl yn mynd yn ddi-dor. Mae'r 3, fel mae'n digwydd bod, wedi bod yn ddi-dor, ond yn sicr mae'r ddoi gyntaf yn brofiadol tu hwnt. Y ceffyl yma dwi'n mynd siŵr iawn o gorffennol y ceffyl yma, ond hyd yn yma mae perfformiad wedi bod yn ddi-dor. Ac wyt ti wedi cael dy blesio gyda pa mor gysurus mae'r ceffyl yn teithio? Ie, mae'r ceffyl yma wedi bod yn gysurus tu hwnt. Ond, ie, byddwn ni'n dweud bod yna dipyn o swydd o flaen y beirniad eleni Mrs Julie Elliott. Ydy mae'n ddosbarth cryf ac yn bencampwriaeth cryf. Ond mae'r hael yn sgleinio ac yn dod ar sglein allan yn y ceffyl a'r cart yn ogystal. A mae rhywun yn meddwl am y gwaith cynnal a chadw sydd i gadw cerbyd fel hyn. Ie, mae hwn yn hen gerbyd yn diwe. Ond y ffaith bod y teulu yma wedi cadw'r cerbyd yn mae edrych mor dda ac yn parhau i gysadlu yn glod mawr iddyn nhw. Y beirniad bellach yn gofyn i'r ceffyl i gerdded. Nawr mae'n gofyn y ceffyl i sefyll. A bosib fydd yn gofyn i'r ceffyl fynd am nôl, dyma ni. A mi fysa hynny'n rhan o'r swydd yn byse? Ie, yn sicr. Sicrhau bod y ceffyl yn medru dilyn gorchmynion. Mae'r ceffyl yma yn
hapus iawn yn gwneud hynny. A'r hens bant. Dyna ni. Gwrteisi. Felly'r tri wedi gwneud perfformiad unigol erbyn hyn. Y tri'n wahanol fydden ni'n dweud. Ond... Ble ylech chi? Helen Canwal. Dewch chi fod yn rhan ohono fe? Swn i'n mynd am y gyrru preifat. Fysa ti? Fysa. Am ba reswm? Just y sioe perffaith. Bydd rheolaeth, bydd yn datbwys. Ddim bod fi'n gwybod lot am gyrru, cofia. Owen. Wel, gyda'r adran A, mae gyda fi mab iddo fe adre, fel mae'n digwydd bod. Mae wedi cael ei fagu yng Nghymru yn San Clair, heb fod ymhell o Liwti Heledd a Fynnem Byw. Felly mae rhaid i fi fynd am yr adran A. Mitchell, milfeddyg o San Clair, nath ei fagu so felly cysylltiad Cymraeg a cysylltiad personol, felly sen i cendel i fi. Wel anheg fysa gadael un mas, ten bysa fe? Felly na i fynd am Anfield the cheerleader. A Heledd sy'n ennill. Na i dderbyn y gymeradwyaeth, diolch yn fawr. Ac yn ddewis poblogaidd yn ôl yr ymateb o'r brif eisteddle. Ond mae o'n geffil ac yn cerbyd hyfryd a wedi mynd yn hynod dda heddiw. Wel, wi jyst yn diolch yn stwff. Ie, amlwg. Heledd fydd yn beirniadu'r blwyddyn nesaf. Wedi dysgu wrth y meistri, os gael weid. Ond mi oedd y tri, wnaethon nhw'n gwneud perfformiad da iawn. Oedd y tri ohonyn nhw, ond nhw ddim wedi torri unwaith. Wnaethon nhw rhoi perfformiadau arbennig mlaen. A fel wedys ti, pob un ohonyn nhw yn ddidor. Ie, pob un o'n nhw'n bencampwyr yn barod wrth gwrs, felly rhain yw'r gorau o'r gyreuon gyda'r adran gyrru. Mae'r rhosglymau yn cynyddu. Tipyn o addurno fyna gyda John Brandel. I'ch atgoffa chi Anfield the cheerleader. Yn ennill pencampwriaeth gyrru sioe Frenhinol Cymru. Allan o'r march, degledd yr yngleder a'r gaseg, Romelec May Queen. Dwi'n ni Hatterol Olgold a Kelly Searle yn derbyn y Gil Wobber. Gwrs, Hatterol Olgold am berchnogaeth Jessie Apicella. A ddau ceffil fan hyn sydd wedi hen arfer a gennill. Mae yn lun. A rhywbeth gosgeiddig iawn am Anfield the cheerleader fan hyn yn dos. Fel oedd Owen yn dig yn harach, mae o'n cyflwr dda hefyd, mae o'n ddisgleirio heddiw. Ond hyd yn oed sŵn y dorf ddim yn cynerfu'r ceffil, yr ceffil yn hamddenol tu hwnt, yn hapus iawn yn gwneud i swydd. Ond y tri, wrth gwrs, yn hyddiannol o bencampwriaethau ei adrannau unigol. Ie, ddim ar ware bach mae rhywun yn ennill yn y sioe fawr ac yn sicr pencampwriaeth. Ond yma ni, mae'n swyddogol Anfield the cheerleader. Yn eiddo John Brandel yn ennill pencampwriaeth gyrru sioe Frenhinol Cymru 2026. Ac yn heiddi ail drobach. The Royal Welsh driving champion for 2026. The pencampwr gyrru sioe Frenhinol Cymru 2026. Fel y ti'n gweud, Owen, ddim yn torri dyn. Ddim wedi torri unwaith na gyda hyd yma.
Ani fel bod y pencampwr yn allan. Bydd y gyrru nes mlaen, bydd y concost i eligons gyda ni tua 5 o gloch iddo. Os ymwneud fel fawr y Sylwebaeth nes mlaen. Now, Holy Peter yn y drwg, ti'n mynd o'i chi'n ystod y prawf. Thank you very much to Alan. We have it back. Once more this afternoon, and he said, when he said first starting for the concourse. Well, John Randall, you have just made that absolutely jam-packed grandstand go crazy. Can you put that into words? Don't know really what to say. It's the first year for this mare. Every time we've been out with one with her, she's just unbelievable. And how much work goes into breaking them to be able to pull this magnificent carriage? There's a lot of work, a lot of exercise to get her strong, fit enough to drag it. It's very heavy, this. Not heavy with you on top as well, though, but I bet today it feels a lot lighter as you're pinging around this huge grandstand with that amazing cheer. It is, it's amazing. It's amazing to see all these people here. It's just something else, the atmosphere. Well, you've got the Supreme Championship to come back for tomorrow. Many congratulations and enjoy being up there on Cloud 9. Thank you very much. Well done. Thank you. Wel, dyna'r cwbl am nawr. Llongyfarchiadau mawr iawn. Ac yn ennill yn heiddiannol fyny. Anfield the cheerleader yn dod ar datgelu ben am y tro, ond fyddwn ni nôl ar gyfer y cobiau a'r meirch yn cyrraedd y Prif Gylch cyn bo hir.
Prynhawn dydd Mercher, Prynhawn chwedlonol, Prynhawn y cobie. Mae'r Prif Gylch wedi agor y gyfan, a hynny am reswm da. Mae'r meirch hŷn yma i hawlio'i lle, y cobie Cymreig. Pob un sef yma yn y brif eisteddle yn llawn ar awyrgylch fel arfer yn drydanol. Mae yna 3 ohonon ni yma yn cadw cwmni chi y prynhawn yma. Owen Griffiths, David Oliver a finne Heledd Cynwal. Prynhawn da gyfeillion. Prynhawn da, Helen. Prynhawn da i ti. A mae yn prynhawn da, dwi. Wel, mae'n un o'r prynhawnau mwyaf trydanol yn y flwyddyn yn dwi i'r bobl sy'n dilyn y cobie Cymreig. Dyma pinnacle y flwyddyn i'r rhai hynny sy'n cysadlu a sydd â diddordeb yn y bryd. Ond wrth gwrs mae yna bobl o amgylch y cylch yma, o bosib sydd ddim fel arfer yn dilyn y cobie yma o amgylch y sioeau bach, ond wedi hawlio'i lle yn yr eisteddle heddi er mwyn cael gweld pwy fydd yn bencampwr y cobie yn 2026. A dros y blynydde, mae wedi datblygu yn sioe, mae yna gerddoriaeth, mae yna fomentum yn os y David. Dwi'n meddwl bod y gymdeithas wedi adnabod pwy mor boblogaidd ydi o, a wedi trio creu mwy o sioe, a chwarae teg, mae wedi bod yn effeithiol iawn. Mae'n sicr yn gweithio. Mae yna bobl wedi bod yn aros y tu fas i fod mewn i eistedd ers oriau. Oes, chwarae teg, a mae yna rhesi llinell enfawr tu allan yr eisteddle i bobl yn gweithio iddo fewn. Ond wrth gwrs, y cerddoriaeth yn gyfeiliant i'r perfformiadau y cobie Cymreig, y meirch hŷn sydd gyda ni'r prynhawn yma. Simon Bigley yw'r dyn pwysig, fe sydd yn beirniadu eleni, Prynhawn Llanarth, dyn profiadol, dyn sydd wedi ennill yma yn y gorffennol y dosbarth yma, felly dyn sydd yn hen law ar gystadlu y cobie Cymreig. A'r cynnwrf o'i gwmpas ond bydd rhaid iddo fe i aros yn gadarn. Fydd yna dipyn o perswad gen y dorf, dwi'n meddwl, Mr Owen. Pobl yn trio dylanwadu, pawb a'i ffefryn, ond Simon yw'r dyn sy'n penderfynu heddiw. Dwi'n meddwl bod yna un saib wedi bod yn y sŵn o'r dorf ers i'r cobie ddod mewn i'r cylch. Mae'r petai'r cerddoriaeth yn ei gwylltion yn diwedd, Bron. Nid yn unig y cyffyle, ond y dorf yn ogystal. Odi, mae'n gweithio. Mae yna ryw alchemy yn digwydd yn dos. A fel rhywun yn y byd meddygol, Owen, sut ti'n gwerthfawrogi yna? Yn sicr siŵr. Maen nhw'n parhau i ddod, wedi bod yn aros yn y cylch casglu, a bellach, a wy'n credu bod y gatiau wedi cael. Y gatiau wedi cael yn draddodiadol. Unwaith mae'r gatiau wedi cael, does dim hawl gan yr un ceffyl arall ddod mewn. Ysgwni a fydden nhw'n ailagor y gatiau i rhyw gobyn hwyr. Ni wedi gweld hynny yn y gorffennol, a dwi'n meddwl o bosib bod yna un ceffyl arall ar y ffordd. Ysgwni os fydden nhw'n agor y gatiau. Ydyn, maen nhw'n ailagor y gatiau? Mae yna fwy nag un ar y ffordd. Rhaid bod rhaid wedi parcio'n uwch na bawb arall, falle. Mae yna ambell i lori na gosach chi lan drindod na llamer y fiall. Ond eto i gyd, fydden nhw'n hawlio sylw gan bod nhw yn hwyr ddyfodiad. Yn wir. Mae'n ambell i gyfrinach yn perthyn i gysadlu wrth gwrs, a ambell i berson o bosib yn dal y ceffyl yn ôl, er mwyn sicrhau bod y ceffyl yn dod mewn funed ola, er mwyn cael yr argraff fwyaf ar Simon, felly'r atgof diwetha fydd gyda fe wedyn, fydd o'r cobyn diwetha yn dod mewn i'r cylch. Mae'r rhain wedi bod yn gysadlu yn ers blynydde, maen nhw'n gwybod pob un tric yn y cyfer. Fel y Steddfod, Owen? Yn gwybod fel Steddfod. Steddfod y cyffyle, wrth gwrs, y cobie Cymreig. A mae'r dorf yn parhau i weiddi ar bob un o'r cobie Cymreig yna. Maen nhw'n mynd yn wyllt. Ydy, mae hynny'n hollol wir. Y cyffyle yn llawn bywyd, ond y dorf yn llawn bywyd yn ogystal ac yn gweiddi nerth ei penne. Wel, llai weid hyn yn llawn hyder. Mae yna wledd o blaen ni y prynhawn yma. Yn ogystal ar brif eisteddle, mae'n ddrwg dy fi, Owen. Na, mae'n iawn. I ni'n gweld yn syth o le ni'n eiste, i ni'n nghanol y brif eisteddle, ac i ni'n edrych gyferbyn â ni
y bancyn yn llawn. Yr un lle ar y bancyn wrth gwrs, ond yr eisteddle yn llawn hefyd. Dwi'n meddwl bod hi yn un mewn, un allan erbyn hyn. Felly mae yna 34 wedi cofrestru, a mae yna 20 o feirch wedi cyrraedd y Prif Gylch y Prynhawn yma. Ac ar ôl yr argraff cynta, mae curiad y galon yn dechrau arafu a'r cyfle i Simon Bigley i edrych yn fanylach ar y meirch hun gyda'r adran dy, y cobia Cymreig. Bod y steward yn dechrau camu tua'r gornel i stopio'r meirch yma. Bod nhw'n cael rhedeg o flaen yr eisteddle am y tro cynta. Mae'n rhyfedd fel mae'r puls yn codi'n diwedd pan wyt ti'n gweld y cyffylen y mewn a'r cerddoriaeth yn mynd. Hyd yn oed i'r pobl sydd â o bosib dim dilyniant gyda'r cobiau Cymreig, mae'r achlysur yma fel gêm bêl-drod neu fel gêm rygbi i llawer o bobl. A wir i ti, mae yna bobl yma o draws y byd, o Australia, o'r Amerig, o'r Iseldiroedd, i gyd wedi dod i weld y pinnacle yma, sef y cobiau Cymreig. A mae'n braf gweld y cobiau 20 yn y dosbarth yma o feddwl yn ystod adeg a rhyfel bron i ni golli'r bryd, ti'n gwybod? Felly mae'n braf bod y bryd yma wedi parhau. Wel, mae hwnna yn destun llawenydd enfawr. A tyle chi yn gwrando ac yn gwylio ar draws y byd, mae'n braf iawn cael bod yn gwmni chi y Prynhawn yma yn fyw o'r brifwyl yma yn Llanelwedd. Brifwyl yr anifeilied, y sioe fawr. Owen Griffiths, David Oliver a Finne Heledd Cynwal yn gwmni chi, ac yn edrych ymlaen yn eiddgar at y dosbarth chwedlonol yma bellach, y meirch hun, gyda'r adran dy, y cobia Cymreig. Dyma ni, y gŵr, tipyn o bwysau i sgwyddau, ond mae'n cario'r pwysau yn ardderchog. Dwi'n meddwl bod Simon yn cael deudydd werth chwe, mae wedi bod yn chwerthin, yn gwenu, bod yn cael sgwrs efo bob un o'r cysyllteiwyr. Dwi'n siŵr bod fo a Aled yn dipyn o ffrindiau erbyn hyn, achos maen nhw wedi sgwrsio trwy'r deunydd dwytha. Y peth rhyfedd fan hyn, mae gyda ti'r beirniad Mr Simon Bigley, Brydfa Llanarth, Aled James wedyn, yn wreiddiol o Lanarth hefyd, felly'n gyfarwydd iawn â Pauline Taylor yn ystod ei dyddiau cynnar. Aled erbyn hyn yn byw o ochrau Caerdydd, ond cysylltiad â Brydfa Llanarth. Simon ar y fe, dyna ni, ar tei coch. Sgwn i beth sy'n mynd trwy'r meddwl na. Mae o i weld yn mwynhau'r cystadlu, yn mwynhau gweld y cystadleuwyr yn... Mae wedi perchnogi rôl o feirniadu. Yndi, yn bendant, yn bendant. A fel y ti'n gweud, mae wedi cael y cyfle, a wedi rhoi'r cyfle i gael sgwrs gyda pob un sydd wedi cystadlu dros y ddeunydd. Ti'n gweld oedd chat bach efo pawb, so? A wy'n siŵr bod pawb yn gwerthfawrogi hynny, ac i ni newydd weld Asgard Flash of Gold yn pasio ni. O'r march Hilgarth Top Dollar a'r gaseg Hilgarth All Gold. Simon Bigley o Brydfa Llanarth yw'r beirniad. Dyn ni'n gweld yng nghanol y cylch yma ni. Ac Brydfa Llanarth erbyn hyn wedi lleoli rhwng y gallu gandryll a Henffordd. Atgoffwch ni, achos mae'r sioe gynta, yr arddangosfa gynta, pan maen nhw gyd yn dod mewn, mae pob un yn edrych yn drawiadol. Ond lawr i'r man bethau, am ba fan bethau y bydd Simon Bigley yn chwilio amdanyn nhw ac yn gwerthfawrogi i goroni'r pencampwr fan hyn. Felly fydd Simon yn amlwg yn chwilio am gywirdeb. I ni'n meddwl am Brydfa Llanarth fel Brydfa sydd yn cael llwyddiant mewn llaw, ond hefyd dan gyfrwy. Felly fydd yn chwilio am geffyl, wyt ti'n gallu ei gyfrwyo'n yn hawdd iawn. Yn hanesyddol, mae Brydfa Llanarth yn cael ei gysylltu â chyffyle dan gyfrwy. Wrth gwrs, gath ei Brydfa i ddechrau gan Pauline Taylor, Enid Lewis a Barbara Saunders Davies yn fferm Blaen Wern yng Ngheredigion. Ond mi nath y Brydfa ddod i feddiant tad Simon, Len Bigley, y diweddar erbyn hyn wrth gwrs. A felly'r ceffyl hynny ti'n gallu ei gyfrwyo fydd Simon yn chwilio amdano, byddwn ni'n meddwl.
Byddwn ni'n gweld pob un yn unigol yn cael mynd o flaen yr eisteddle. Felly fydd y bonllefen a'r chwibani'n dechrau nôl. Bydd. Felly mae wedi bod yn ddechreuad pen i gamp yma i ddosbarth y Meirch un. Adran dy y cobiau Cymreig ac edrych ymlaen yn awchus i weld sut mae'n datblygu. Croeso nôl i'r Prif Gylch, felly i ni ar ddechrau. Dyma ni adran y cobiau Cymreig y Meirch un yn cael y cyfle i roi'r olwg gynta yn unigol o flaen y beirniad Simon Bigley y Prynhawn yma. Mae pob un sedd yn orlawn. Dyma ni Abergyfenni Flash Harry, dy mechnogaeth Carl a Gardner. Dy march Gwynfaes Culwch ac allan o Abergyfenni Fai Countess. Cyfarwyddiadau gan Simon Bigley yn galw am y nesa. Simon Charlesworth. Buxwood Masterclass dan bechnogaeth Dean Prater. Gellir tad wedyn Rhyn Cythen Martino a'r fam Mitchell Troy Lively Maid. Dyma ni Fourways Prince of Wales. Ac yn ddangos gen Bryn Jones. Fourways Prince. Dan bechnogaeth John Haywood. O'r march Llanarth Prince of Wales ar gaseg Fourways Jade. Casgob Delwyn. Oedd yn bencampwr gwrywaidd yma fel ebol 2 flwydd oed. Ie, llan o'r march Gwenllan Deo ar gaseg Casgob Penblwydd Hapus. Yn eiddo i John Townsend. John Townsend ddim yn byw yn bell erbyn hyn o dull Lloegr yn reiddiol, ond wedi ymgartrefi ger Llandrindod. Pawb yn aros i dro. Dai George. T Hen Brenin. Yn un sydd yn dod nôl bob blwyddyn, Owen. Ydy, mae hynny'n wir, a'i dad wedyn Horeb Tomboy a'r fam T Hen Diana. Brydfa T Hen Mati wedi ennill yma nôl yn y gorffennol peth. Ond heddi T Hen Brenin sy'n cysadlu, a dwi'n siŵr bod hwn yn perthyn i'r gaseg enwog hynny, T Hen Mati. Simon Bigley, y tro cyntaf fe i beirniadu fan hyn, ond wedi beirniadu yn y gorffennol yn y ffair eia. I'n wir, a'i dad wedi beirniadu yma hefyd, nôl yn 1997, ac wedyn un arall y brydfa fannar, Pauline Taylor, wedi beirniadu nôl yn 1973. Dyma ni Glanfyrnwy Black Thunder. Cyfechnogaeth Arwyn Jones y fferm, ond yn cael ei cynhyrchu gen John Bennett. O'r march Temple Dream Playboy ar gaseg Temple Dream Limited Edition. A maen nhw'n tasgu o gwmpas y Prif Gylch. John di cael dipyn o lwyddiant ddoi yn dangos ar ran Arwyn Jones. A digon o stamina. Eitha ffit John, chwarae teg efo. Ie, Glanfyrnwy wedi cael llwyddiant gyda'r adran A, pencampwriaeth y stoc ifanc. Felly, Teulu Smith, Trefalion, dwi'n meddwl, sydd gyda ni fan hyn. Trefalion Roy Rogers. Ie.
A'r tad wedyn Trefalion Hwch ar fam Trefalion Rosanna. Dyn yn arddangos, ond i ddad cu yn gystal yn berchen yr ceffil yma. Nelson a Dean Smith. Dyma ni fan hyn, mae Asgard Flash of Gold. O'r march, Hilgarth Top Dollar ar gaseg Hilgarth All Gold. Ac i'ch atgoffa chi, mae yna 20 o feirch yn y dosbarth yma, felly tipyn o dasg o flaen y beirniad Simon Bigley. Dyma ni merch Dai George rwan yng Ngharad. Tu hen Tomboy. Y tad eto Horeb Tomboy ar fam tu hen Diana. Y frydfa tu hen wedi cael llwyddiant yma yn y gorffennol, nôl yn 1962, tu hen Mati. A hefyd tu hen Comet yn diweddarach, 1969. A'r dyn holl bwysig, Simon Bigley a'i Stewart Ala James. A gwych yw cael gwybod y cefndir a llinach y gwahanol feirch. Ie, wrth gwrs, llawer o'r bobl yma wedi bod yn magu'r cofiau ar parhau at yr un llinach. Gyda dilyn y teuluoedd nôl yn ogystal â'r cyfylau. Pob un yn cael ei dro a fan hyn. Gwynfaes Llaw Gyffes. Gyfrachnogaeth Meirion Evans. Ie. March Gwynfaes Culwch. Na, mae ddrwg dy fi ar gaseg Gwynfaes Branwen. Ie'r tad Gwynfaes Culwch wedi ennill yma nôl yn 2002. A brawd i'r ceffil yma hefyd Seren Wledig, Gwynfaes Seren Wledig yn 2023. I'ch atgoffa chi, mae yna 20 o feirch yn y dosbarth yma. Thomas Howardson gyda Sangrig Samayam. Ie, Pentrefellin Jake y tad a Heigmor Seren Wen y fam. A Gwilym yn berchen ar y ceffil yma. A Thomas y mab yn arddangos. Dyma ni'r beirniad. Wedi cael ail fan hyn hefyd, nôl yn 2025. Yn y sioe frenhinol ac yng Nglanes Eleni. Claire Davies yw hwn, gyda Gwenllan Berwyn Sion. Claire yn dod o Rhaeadr Gwy, so felly ddim wedi teithio'n bell heddiw. Felly 20 yn y dosbarth yma. 34 wedi cofrestru, ond dros hanner onynt wedi dod ger bron y beirniad. Mr Simon Bigley, Brydfa Llanarth. Ac ni wedi gweld sawl ifanc yn arwen yn ystod y tridiau diwetha. Eisiau bod yn ifanc i fynd o amgylch y cylch os ni'n dweud, Elas. A chalon brif. Dio ddim i'r wan. Na. O, dyma ni. Dwi'n tybio Danaway Rossi yw hwn. Ie, Danaway Rossi, Danaway Flashjack y tad. Danaway Flashjack wedi ymyd yma yn y gorffennol, wrth gwrs yn mynd ar bencampwriaeth. Nôl yn 2000. A'r fam Danaway Madeline. Harry Ferrier. A Zach Kennedy yn arddangos. A'r trinwyr ifanc yn parhau i ddod. A dyma ni fan hyn. Mae Tadbig Delboy. Tony Side y Terminator tad a Tadbig i Del ar fam. Eiddo i Faye Harris. Gyda Jack Spurgeon yn arddangos. Gethin Williams gyda Tysilio hen i dy wlad. Cyfechnogaeth Robert Davies y ddiofeddig o Ynys Môn. Yn rhoi raff ond eto'n cadw'n ddigon tyn.
Wel, y cynta o'r ddau sy'n wedi rhoi Iwerddon, dwi'n credu yw hwn. Ie. Bwdo Sir Percy. A Derek, dwi'n meddwl fe, Derek Dykes sydd wrth y pen. Mae'r ceffil yma eisiau mynd. Mae yna ddigon o dan a digon o ysbryd. Wel, dyma'r ail o Iwerddon. Welson i'r ceffil yma y llynedd, bydw'r Big Jim. A mi ath y dorf yn wyll llynedd, ysgwni os oedd nhw'n gwneud yr un peth, eleni eto. Oherwydd mae'r ceffil yma'n medru symud. Ai, achos y symudiad, fi'n cofio fe llynedd. Ie, mae'n llenwi'r llygad yn dweud, mae symudiad yn arbennig, mae'n llond i got, a eto mae'n mynd yn ddidor. James Cleland o'r Iwerddon. Gyda nhw ddau yn y dosbarth yma. Y ceffil yma ar un blaenorol, ond bydo Big Jim ydy hwn. Mae'r camen ryfeddol. Ie wir, mi oedd y ceffil yn camu mas yn dod a oedd e'n brofiadol iawn, nath e ddim torri yr un waith. Trefalion Travis. Fechnogaeth Harry Ferrier. Dyma'r Gwenllan Brynmor. Ac allan o Trefalion Ronda. A mae angen camol yr hyn sy'n dangos hefyd. Mae o'r rhaid gynnes ti allan a hefyd, Eledd, ac chi'n gweld. Mae'r siwardiad, mae oedd ambell un, ydy'r botel o ddŵr yn gynharach, felly... Gofal i bawb. Felly ni wedi gweld yr 20 bellach yn gwneud... O na, dyma diwetha, dwi'n meddwl. Mae'r rhosyn coch the hitman. Ie, yn eiddo i Rod Rees, dwi'n meddwl. Yn fab i Treforest Mabon Mai a'r fam wedyn Horeb Megan. Wedi fagu gan Jenny Harkness, ond Rod Rees sydd yn berchen ar y ceffil yma o Horeb yng Ngheredigion. A tad Rod Rees oedd yr enwog John Roderick Rees, oedd yn athrylydd geiriau, ond hefyd yn frwd iawn gyda'r cobiau Cymreig. Ei dad wedi ennill y goron ar y Eisteddfod Genedlaethol dwywaith. 2 flynedd yn olynol, fel mae'n digwydd. Ond Declan Davies yn arddangos ar ei rannau. A ffeithiau arbennig Owen. Braf clywed y cefndir. Felly dyma ni'r dyn holl bwysig, Mr Simon Bigley, brydfa llanar. Tipyn o amrywiaeth yn y cylch fyddwn ni'n dweud o ran teip. Ni wedi gweld rhai sy'n symud yn arbennig. I ni gweld rhai wedyn a pen llinyn da, rhai a thra da. Felly diddorol fydd gweld lle fydd Simon Bigley yn mynd heddi gyda'i benderfyniad. Dwi'n meddwl, Owen, efo'r dosbarth yma'n enwedig, mae bobl sy'n magu ac yn dangos, maen nhw'n poeni lot os gennych teip cywir i'r beirniad, falle a dwi'n mynd i risgio fynd â hwn i'r sioe yma. Dwi'n meddwl bod pobl jyst yn hoff o bod yn rhan o'r dosbarth yma ar o'r Gylch. Maen nhw'n troi fyny. Ie, a trio i look yn dy fe, ti'n gwybod, oherwydd yn aml iawn mae look yn chwarae rhan mawr ynddi. Mae'n rhaid i'r ceffil perfformio ar y dydd. A weithiau wyt ti'n cael am y surprise yn wyt ti'n gwybod, mae'r ceffil yn perfformio dipyn yn well na wyt ti'n feddwl, a o bosib bod y beirniad yn ffafio'r ceffil hynny, heb yn wybod i ti. A mae'r ffaith bod ti wedi bod yn rhan o'r dosbarth sy'n bellach mor enwog, mor chwedlonol, yn dipyn o beth, eto i gyd yn ffenest siop. Felly mae pobl wedi cael y cyfle i weld y farch. Ie, mae hynny'n hollol wir, a yr un fydd yn ennill y sioe frenhinol leni, fydd yn enw anfarwol wedyn, ond mae'n rhaid i gofio bod o bosib y ceffil hynny wedi bod yma yn y gorffennol a wedi colli yn y gystal, ond heddi yw'r diwrnod pwysig, a bydd yr un fydd yn cael yr wobr gynta, a y bencampwriaeth a'r nes ymlaen yn y dydd wedyn yn cael ei enw yn anfarwol. Y beirniad Simon Bigley wedi dod yn nes at y cyffel erbyn hyn, yn edrych ar y trad, y cyffelau.
A mae hwnna'n bwysig I Simon Bigley. Y sylfaen. Wel, mae sylfaen yn bwysig iawn I lot o bethau mewn bywyd yn dywe, a dyw'r ceffylau yn ddim eithriad. Ddo, mi oedd gan Simon ffon beirniadu. A'r sôn yw, mae ffon beirniadu Pauline Taylor oedd e. Erbyn heddi dim yn gweld y ffon gyda ge, ond y sôn oedd bod ganddo ffon Pauline Taylor ddo. Y fenyw nath ddechrau'r frydfa Llanarth. A mae'r parhad yna yn ychwanegiad hyfryd. Ac yn sicr iddo fe hefyd yn meddwl cyment bod fe dalp o'r gorffennol gyda ge. Mae Simon yn berson reit sentimental, ac fi sy'n siarad efo cyn y sioe, ac oedd yn sôn bod o'n mynd I ddod ar ffon ma gyda fe'r sioe I ddangos, ac yn deud gan bod Pauline, byna rhan o llanath wreiddiol yn y sioe efo fo. Felly dyna chi olygfa. Mae'n hyfryd yma ar Prynhawn dydd Mercher. Bellach yn enwog ar draws y byd. Fel sef, olygfa. Mae angen I chi fod yma I weld y meir llun. Yn adran y cobiau Cymreig, yr adran dy. Mae yna 20 yn y dosbarth I gyd y Prynhawn yma, a Owen Griffiths a David Oliver yn gwmni fi yn edrych ar y cwbl. Simon Bigley yn beirniadu. Dyma nhw. Simon ar y dde, sgwrsio ar steward. A fe gaethon ni ddechrau Penny Gamp yn do. Y sioe arferol gyda'r gerddoriaeth a'r dorf. Oedd e'n teimlo fi, chi'n gweld nhw ar balcon y canolfan yr aelodau. Oedd e'n teimlo fi fel sy'n nhw'n bach mwy gwyllt rydyn. Wel, mae'r dorf, mae nhw sy'n neud y dosbarth yma mewn ffordd. Bod yr olygfa yn un unigryw iawn, mae'r croeso maen nhw'n gael gan yr eisteddle, gan y banc sydd gyferbyn yn ni, mae'n trydanol. Ie, mae'n gynnes yn dywyd, ti'n gwybod, a bosib bod y gwres wedi mynd I pennau nhw'n dyfed, ti'n gwybod. Ti'n awyr. Ti'n meddwl yn dda, Ond dyma ni Aled James y steward. A beth sy'n ddiddorol fan hyn, dyn ni sôn yn gynharach, Aled yn wreiddiol o Lanarth yng Ngheredigion, a mi dreuliodd ei amser gyda'r y tair menyw Pauline Taylor, Enid Lewis a Barbara Saunders Davies, ond heddi yn gysur I Simon Bigley sydd bellach yn berchen ar fydfa Llanarth. Ond mae'n dechrau tynnu mewn yn barod? Ie, dwi'n meddwl yr Marc Glanfyrnwy, John Bennett, ond Arwyn y fferm yn berchen ar y ceffyl yma. Glanfyrnwy Black Thunder. O'r march Temple Dream Playboy a'r gaseg Temple Dream Limited Edition. A'r ceffyl yma wedi ennill yn sioe fel Llambed yn gynharach eleni, dwi'n meddwl. A John Bennett wedi cael llwyddiant ar ran Arwyn Jones yn yr adran A ddoe mynd ar bencampwriaeth y stoc ifanc. Sgwn I, a dyma fydd yr ail rhifan coch I Arwyn y fferm, Arwyn Jones, Brydfa Glanfyrnwy. John wedi cael digon o'r dŵr. Yn sicr. Dwi'n meddwl bod yr ail mewn erbyn hyn hefyd. Felly Simon Charlesworth. Ond dwi'n meddwl mai teulu Prater sydd yn berchen ar y ceffyl yma. Buxwood Masterclass. Dyn Prater, y tar Rhyn Cillen Martino a'r fam wedyn Mitchell Troy Lively Maid. Oeddech chi'n gweld fel mae'n meddwl? Be dyn ni'n gweld efo Simon hyn ydy bod nhw'n Gymreigedd, ddim yn rhy fawr chwaith, cobyn go iawn, ac hyd yn oed trwy dosbarth yr cesig bore yma, oedd yr un teip yn bod yn dod o? Ie, mae wedi mynd am y cyffylau trymion, byddwn ni'n dweud, cyffylau a dyfnder. Y cyffylau ti'n meddwl am nôl yn yddiau cynnar Brydfa Llanarth mewn ffordd. Felly mae'n neis gweld bod y teip hynny yn parhau yn ei feirniadaeth yr teip mae'r Brydfa Llanarth wedi bod yn enwog amdano ar hyd y blynydde. Dyma ni eto Simon Bigley gyda'r tei goch a'r steward Aled James. Dechrau didoli
te. Beth yw penderfyniad nesa, Simon? Felly mae gyda ni'r 1, 2, 3, 5 cynta, neu 4 cynta mewn erbyn hyn, a'r 5 yn gwneud i ffordd. Ond Brydfa Glanfyrnwy sydd ar y brig ar hyn o bryd, Glanfyrnwy Black Thunder. Gwynfaith llaw gyffes. Ac yn Hara George wedi cael ei tynnu fewn gyda tu hen Tomboy. Wel, dyma'r un sydd ar brig ar hyn o bryd, Glanfyrnwy Black Thunder, yn disgleirio yn yr haul. Dyma fe, yn fab i Temple Dream Playboy a'r fam Temple Dream Limited Edition. Mae fe sydd yn gwybod bod llyged y byd arno fe. Wel, mae llyged y byd arno. Yn sicr mae llyged y sioe frenhinol ar y ceffyl yma erbyn hyn. O'n i'n deall gyda Simon Bigley sy'n beirniadu ambell i beth bydde fe ddim yn keen arno fe hefyd yn dos. Ie, mae o'n deud, mae wedi bod yn reit agored, be maen galw yn system cap tox. Cap tox? Ie, so ar y gare, rhyw chwyddiad ar y gare, di o'n de? Ie, felly gyda'r go-sôl, gyda'r joint hynny, weithiau mae'r ceffyl gyda chwyddi, oherwydd mae'r ceffyl o bosib wedi bod mewn rhy hir neu wedi bwrw i asgwrn, a mae hynny wedyn yn cael ei gyfri fel rhywbeth anfanteisiol o fewn y byd ceffylau, felly cap tox yn rhywbeth negyddol iawn. Unwaith mae gyda ti cap tox, mae'n anodd iawn cael gwared ohonyn nhw. Felly, mewn ffordd, mae lawer o cofiau Cymreig wedi cael ei dinistrio oherwydd gyda nhw cap tox. Ond mae yna luniau perffaith iawn fan hyn o'n blaenau ni y Prynhawn yma, ac ni'n edrych ymlaen yn fawr at weld sut fydd y llun yma yn datblygu. Felly 20 yn y dosbarth, a Simon Bigley wedi dechrau ar ei benderfyniad. Mae'n dal i gerdded. Chi'n meddwl fydd e'n hir cyn wneud penderfyniad? Na, fydd o'n, dwi'n meddwl, eitha trwy'r y llinell yma rwan. Ac beirniadu nhw'n unigol, a dwi'n meddwl fi Simon rhaid benderfynol, mae o wedi bod yn tydio trwy'r deuddyd. Dyma chi res ragorol, res o feir llun gyda'r adran dy y cobiau Cymreig. Mae yna gyfle nawr i ni edrych yn fanylach ar bob un o'r creaduried yma. Owen Griffiths a David Oliver yn gwmni fi Heledd Cynwal ar Prynhawn ddydd Mercher. A maen nhw yn greaduried urddasol iawn y meir llun. Yndi, mae o'n wledd ac yn rhaid cael gweld yn rhan o'r dosbarth yma. Dyn ni yma yn setu'r gorau'r sioe yn gwylio'r cyfan ac mae'r awyrgylch wedi bod yn hyfryd. Ar y brig ar hyn o bryd mae Glanfyrnwy Black Thunder. Y march Temple Dream Playboy allan o'r gaseg Temple Dream Limited Edition. Ie, y ceffyl yma, ceffyl 9 oed yw hwn, yn eiddo i Arwyn Jones a John Bennett yn arddangos y ran Arwyn y Fferm o Pont Robert. Mae yna rhyw fatha, Owen wyt sy'n cytuno, rhyw golwg, Llanarth Lloyd George, y stoc yna o Sydenham, yn perthyn i'r ceffyl yma. Ie, yn sicr o ran lliw, yn dweud ti'n cysylltu ar Brydfa Sydenham gyda'r lliw D yn Goeswyn hefyd, ond wyt ti hefyd yn gallu gweld gyda Llanarth nhw'n geffylau a dyfnder mawr. Mae hwn yn, byddwn ni'n gweud bod hwn yn geffyl o'r hen deip. Byddwn ni'n defnyddio'r term hynny yn rhy aml o bosib, ond mae hwn yn diffinio'r hen deip. Byddwn ni'n dweud mae drad yn arbennig o dda. Ti'n gweld y siwrlen sef, neu'r maxer fel mae rhai'n galw sef y blew ar y gwylod y trad. A hynny sy'n gwneud y bryd yma'n unigryw. A mae'r ceffyl yma yn edrych yn ddim ond yn Gymraeg yn dweud. A mae Simon Bigley yn licio'r hen deip. Wel, byddwn ni'n
gweud I fod oherwydd un ni'n meddwl am brydfa Llanarth, wyt ti'n mynd nôl i'r 50au, bosib y 40au cynnar pryd nath brydfa Llanarth ddechrau. Felly mae'r teip wedi bod yn gyson gyda nhw trwy'r amser, felly pan ni'n dweud bod nhw'r hen deip, oherwydd mae'r brydfa yma'n mynd nôl i'r hen deip. Dyma'r un sy'n ail ar hyn o bryd, Buxwood Masterclass. Eiddo Dean Prater, sydd yn berchan ar brydfa Buxwood erbyn hyn. Simon Charlesworth yn arddangos. A'r tad wedyn Rhyncillen Martino, wedi fagu gan I fam, Carol Prater, a y fam wedyn Mitchell Troy Lively Maid. Yn 12 o'd. Mi oedd yn bencampwr y meirch yn Llambed yn doedd rhyw cwpl o flynyddoedd yn ôl. Ie, hynny'n wir. A'r un blaenorol hefyd gan byrnwy Black Thunder wedi ennill yn Llambed eleni. Chi'n sôn am faddeuant weithiau mewn beirniadu. Pan maen nhw yn cael trot fach, os dyn nhw yn torri, oeddi hwnnw'n gallu cael ei gyfri yn ei herbyn nhw? Ydych chi eisiau... Mae pob un yn arddangos eisiau ceffio sydd yn mynd yn didor ac yn symud yna, ond anifeiliaid ydyn nhw wedyn yn de. Ond bod nhw ddim yn torri gymaint, dwi'n meddwl, dyna'r cyfrinach. Ie, sneb yn berffaith, nag os ti'n gwybod. A weithiau mae rhaid ti cael meddeiant i'r cyfle yma, herwydd nid gyda'r sioe yma, ti ddim yn cael awyrgylch fel hyn yn aml iawn i'r cyfle yma ddod yn gyfarwydd gyda, ond yn aml iawn gyda phrofiad, maen nhw yn dueddol o dorri llai. Felly Gwenllan Berwyn Siôn, i ddoi Claire Davies a Luke Powell. Tad wedyn Gwenllan Siôn Dafydd a'r fam Gwenllan Buddig wedi cael ei magu yng Nghastell Newydd Emlyn. Yng Ngheredigion, ond bellach yn eiddo Claire a Luke. Ac o ti'n sôn am eu profiad nhw ac yn gyfarwdd ag awyrgylch fel hyn. A pwysigrwydd y sioe eraill, ond faint o'r sioe wyt ti'n mynd cyn dod i rhywbeth mor fawr a hyn? Os angen i ti fod yn eitha gofalus? Yn dibynnu ar y ceffil hefyd ar amgylchiadau. Mae rhai ceffylau fe'n cyfan o mynd i ambell i rai chi papur mae'n gael beth miles on the clock yn de. Fel bod gen nhw'r brofiad. Ond efo falle efo rhai hun fel hyn, o wefn sy'n cytuno fod nhw'n lot o rai wedi cael ei dal nôl ar gyfer y sioe yma falle. Ie, erbyn hyn, mae llawer yn nhw wedi cael y profiad ar hyd y blynydde. Rhaid ti gofio mai dosbarth hun yw'r dosbarth yma i'r merch 8 mlynedd a throsodd. Ond 20 yn y dosbarth yma, sef dosbarth y merch hun. Dyma ni Gwenllan Berwyn Siôn yn cloi ar hyn o bryd. Oedd hi'n gymylog y bore yma pan ddaethon ni mewn, a naws chydig bach yn oerach iddi, ond bellach mae'r gwres wedi cynyddu a mae'r haul yn disgleirio. A da o beth yw ni, achos i chi'n gweld y coti ar ei gorau hefyd. A dweud, mae yna dipyn o sglein wedi dod ar nhw erbyn hyn. Mae'r haul yn helpu. Trefolion Roy Rogers yw'r march yma. Ie, Trefalion Hwch wedyn y tad, a'r fam Trefalion Rosanna. Dwi'n meddwl bod Trefalion Hwch yn fab i Trefalion Jojo, a Trefalion Jojo yn nillodd dan tad Simon Bigley nôl yn 1997. I chi'n ail ymuno gyda ni wrth i ni fwynhau Prynhawn godidog o gystadlu. Y meirch yn llenwi'r prif gylch, y meirch un gyda'r cobiau Cymreig, yr adran dy. Ond blaen ni nawr, mae Gwynfaes Lleu Llaw Gyffes. O'r march Gwynfaes Culwch a'r gaseg Gwynfaes Branwen. Wrth yn ochr i mae Owen Griffiths a David Oliver. A Simon Bigley bellach yn cael cipolwg manylach ar y meirch. Y march yma gael ei arddangos gen Ethan Cross.
o Tredeger. Ac yn fab i Gwynfaes Gylch, nath ennill yma nôl yn 2002. A'i frawd wedyn yn mynd ar bencampwriaeth Gwynfaes Sir yn ymledig nôl yn 2023. Felly brawd i'r ceffyl yma, allan o'r un tad, neu wrth yr un tad. Ethan Cross yn fachgen ifanc sydd yn diddori ar ceffylau ac wedi bod yn dangos thorny side the high flyer ar rhan illustad Mickey Morris. Ac 8 mlwydd oed yw Gwynfaes Llaw Gyffes, oedd yn 8 nôl y mis Mai. Felly wedi neud i mewn i'r categori. Felly'r fam wedyn, Gwynfaes Branwen yn ferch, dwi'n meddwl i Horebeiros, nath ennill yma nôl yn 1993. Hara George, tu hen Tomboy. Y tad Horeb Tomboy ar fam tu hen Diana. Ceffyl yma yn 14 oed. Felly mae ystod oedrannau dy ti'n dos? Yn ddifyr iawn. Y ceffyl jyst yn cael ein anodd i sefyll yn llonydd. Mae yna dipyn o sŵn hefyd yn does o'r eisteddol yma. Mae yna wargylch, mae o'n amharu. Ond ti'n gweld ffordd dda dy Simon Bigley, mae'n nid i oren dweud y weli. Gair i gall. Mae yna stwbwrno mewn mlaen mynd hyn. Eif hwnna yn erbyn? Falle. Mae'r beiriad eisiau cael gweld nhw'n cerdded i ffwrdd yn syth o'n cael gweld os ydyn nhw'n symud yna ac bod nhw'n gywir. A mae'n anodd wneud hynna sy'n mae ceffyl yn chwarae gwmpas. Felly un o'r gyfynion yw'r sicrhau bod y ceffyl yn gallu cerdded, a os nag yw yn setlo ac yn cerdded yn daclus, wedyn mae hwnna yn sicr yn mynd i amharu ar bethau. Mae'n dipyn o ffefryn gyda'r gynulleidfa. Mae Angharad a'i dad i chwarae teg yn mynychu bob blwyddyn heb os. Felly'r ceffyl o Iwerddon, bydwr Big Jim, y tad Llanfraid Bonheddwr ar fam bydwr Lady Violet. Ceffyl yma yn 16 oed ac yn eiddo i James Cleland. A mi welson i'r ceffyl yma y llynedd yn ogystal, ac y llynedd mi ath y dorf yn wyllt. Sgwni os fydden nhw'n mynd yn wyllt eleni eto. Amdeithio yn arbennig gyda'r gam menwog. Mi welwn i'r ceffyl yma mewn ychydig yn trotian yn ôl, heibio i'r ysteddle. Sgwni os fydd yn rhoi cystal sioe eleni eto. Faint o natur a faint o hyfforddi yw cael cam fel la? Bosib bod yn gyfuniad. Mae'n rhannol geneteg y ceffyl, ond mae hefyd yn i wneud a ffordd maen nhw'n cael ei hyfforddi yn ogystal. Ond yn anffodus dyw ddim yn setlo eto, gen i weld os fydd yn setlo ar y ffordd nôl. Dyma ni. Sut mae rhywun yn hyfforddi i gael y cam? Felly mae llawer o'r dynion yma'n brofiadol iawn. Maen nhw wedi bod yn rhan o'r byd ceffylau ers cenedlaethau. A yn aml iawn, maen nhw'n gyfrinachau hefyd. Felly, bosib bod yna gyfrinach yn perthyn i'r teulu Cleland yn Iwerddon yn y ffordd maen nhw'n hyfforddi. Gethin Williams, tysilio hen i wlad. Gafasnogaeth Robert Davies o Ynys Môn ac ffil yma'n 8 mlwydd oed. Mae'r tro
y tymor gynta, neu'r ha gynta, dyn ni wedi gweld o, fi oedd yn ail yn sioe Glanasg. Yn bencampwr yn Cheshire County. Ambell i ni cael mwy o dac na gilydd. A un o'r pethau, mae'r tac yn gwbl derbyniol, ond un o'r pethau oedd Simon yn deud bod o ddim yn licio ydy tac sydd ddim wedi cael ei gosod yn iawn ar ceffyl. Bod o'n pet hate mewn ffordd, ac yn deud bod o'n rhywbeth o ddeudad o len hefyd. Ond o'n rili corddi o. Os dwi'n cofio'n iawn, pan nath ei dad beirniadu yma, nôl yn 1997, mi nath e gofyn i'r merch dynnu cyfrwyon ochr mwyn stydio'r siap y ceffyl yn well, oherwydd mae'r cyfrwy ochr yn gallu gwneud i'r gwddwg edrych yn fwy fel cryman a yn gallu bod yn fanteisiol iawn, ond pan wyt ti'n tynnu'r cyfrwy ochr, mae'n gallu dangos ambell i wendid wrth gwrs, oherwydd dyw cyfrwy ochr ddim yn naturiol i'r ceffyl yma gario ei hun. Felly dim lle i guddio. Ie, sgwni os fi Simon yn gwneud yr un peth nes ymlaen. Dyma ni, Simon Bigley. Cael cipolwg cyflawn o'r march. Simon di beirniadu yn Ewrop, yn Awstralia, dros y byd. Ac wedi cofnodi mae yn ei Affrica nath ei feirniadu yn y lle cynhesa eriod yn 45 gradd. Dwi ddim eisiau ailadrodd y profiad. Ond mae yn sicr yn cael gwres i drad heddi, yn dweud gyda'r 20 o ferch yn y cylch yma. Ti wedodd i Owen. John Haywood. Sybelchen ar march yma, Fourways Prince, a Bryn Jones y gof o Lanson Ffraid y Mechain yn dangos ar ei ranno. A diddorol yw gweld y gwahanol ffyrdd o arwen, rhai yn cadw'r rhaff yn weddol dyn, lleill yn licor hwn mwy o ryddid, a mae'n dangos beth yw'r berthynas o faint o raff wyt ti'n rhoi i'r march. A pob ceffyl yn wahanol hefyd, Yeah. pob un yn ymateb, so not one size fits all mewn ffordd. Felly, Dai George, gyda Tihyn Brenin, sydd o flaen y beirniad Mr Simon Bigley ar hyn o bryd. Ceffyl 15 mlwydd oed. Y tad wedyn Horeb Tomboy a'r fam Tihyn Diana. Felly mae yna dipyn o wahaniaeth yn mynd i fod mewn perfformiad march 15 ag un sy'n newydd droi'n 8. Yn dibynnu ar y ceffyl mewn ffordd, so, yn amlwg mae'r un sydd yn 8 mlwydd oed, falle mwy yn ifancach wrth gwrs, ond so mae lot o hen geffylau wedi bod yn y merch, wedi bod yma a wedi perfformio yn dda iawn yn does, Owen. Ie, mae hynny'n wir. Weithiau ti'n gweld y merch ifanc, wel, yr ifanca yn fwy ffres, a ti'n gweld bosib bod nhw eu cyrff nhw yn fwy slimline, ond wedyn, ambell i farch arall wedyn, mae fel gwyn yn eiddfedu ac yn gwella gyda amser. Felly does na ddim un rheol neu dim un eglurhad dros ferch ifanc yn well na'r hun. A dyna beth sy'n neud y dosbarth yma, mor gyffroes a mor amrywiol. Ie. A y ceffyl yma, wrth gwrs, wedi cael llwyddiant yn ifanc iawn yma, ac bellach yn dod nôl, ond ddim yn cael cymaint o lwyddiant. Felly, pan oedd y ceffyl yma'n 2 oed, mi oedd e ar ei frig, fyddwn ni'n dweud, casgob Delwyn, wedi mynd ar bencampwriaeth gwryw o bosib, neu'r gil bencampwriaeth gwryw, pencampwriaeth gwryw, mae'n drwg gyda fe, nôl yn 2018, pan oedd yn geffyl ifanc iawn. Ond, y peth yw, pan mae'r beirniad yn wahanol, mae'r farn yn wahanol hefyd, a mae hynny wedyn yn cael effaith ar yr canlyniad.
Felly, teulu Townsend sydd yn berchen ar y ceffyl yma. John Townsend, casgob Delwyn, Gwenllan Deo wedyn y tad, a casgob Penblwydd Hapus y fan. Asgard Flash of Gold. Dyma'r Hilgarth Top Dollar. Gallen o Hilgarth All Gold. Dyma berchnogaeth Eina Banwell. Lliw Palomino. Mi oedd y lliw Palomino yn boblogaidd iawn gyda Llanarth nôl yn y dyddiau cynnar hynny. Nhw ddath ar lliw Palomino mewn i'r bryd y Cobyn Cymreig, Pauline Taylor a hefyd Enid Lewis a Barbara Saunders Davies. Felly, yn hanesyddol, ni'n cysylltu y lliw yma gyda'r brydfa Llanarth. A fe wedys di ar y dechrau, Owen, i ni mor lwcus o weld y Cobyn achos mi bron ni golli y Cobyn Cymreig. Ie, mae hynny'n hollol wir amser y rhyfel pan oedd arian yn bryn. Mi oedd y Cobyn Cymraeg. Bach iawn o bobl yn magu'r cyffel yma. Mi oedd gyda ti ambell i deiri wrth gwrs yn cadw rhyw un farch ac rhyw ambell i gaseg, un caseg fan hyn fan draw. Ond mi oedd y nifer yn fach iawn. Ond erbyn hyn, wrth gwrs, mae'r nifer hynny wedi cynyddu a braf i'w gweld hynny. Oherwydd nhw sydd yn gwneud y sioe yma mewn ffordd, yn sicr ydi mercher yma yn y sioe brenhinol, oherwydd does na yr un sioe arall yn y byd yn denu'r fath bobl i weld un cysylltiaeth. Dyma ni. Abergyfenni Flash Harry. O'r march Gwynfaes Gylch a'r gaseg Abergyfenni Viscountess. Ie, iddo Carla Gardner. Does dim un lle gwag o gwmpas y Prif Gylch. Pob un sedd di mynd, pob un lle wedi gymryd. A sy'n syndod pan ych chi'n gweld ar olygfa. 20 yn y dosbarth. I'r meirch hun. Ac i'ch atgoffa chi fyny mi oedd Abergyfenni Flash Harry o'r march Gwynfaes Gylch a'r gaseg Abergyfenni Viscountess. Rosyn Coch the Hitman. Iddo i Roderick Rhys o Horeb yng Ngheredigion. Y tad wedyn Treforys Mabon Mai ar fam Horeb Megan. Cyffin yma'n 10 oed ac yn cael ei ddangos heddi gan Declan Davies ar ran brydfa Horeb. Felly'r teulu Rhys yn cael ei cysylltu gyda'r dyddiau cynnar y Cobyn Cymreig. Mi oedd tad a tad cu a hen dad cu Rod Rhys yn magu cobiau Cymreig, a mae gyda fe'r un llinach. Ti'n gallu olrhain llinach i deulu a y cyffylau nôl dros gan mlynedd. A mae hwnna yn rhyfeddol. Bod ti'n gallu datgan ni. I fan hyn.
Rhosyn coch The Hitman hefyd yn boblogaidd. Felly oedd 3 hen wncl gan Rod Rees, Harry Rees, James Rees a David Rees, a I gwaith nhw oedd cerdded march cob. Mi oedd gyda nhw 1 cobyn ar y tro, a bydden nhw'n mynd wedyn o amgylch y siroedd yng Nghymru. Felly am ryw 4 mis y flwyddyn bydden nhw'n cerdded march, cobyn Cymraeg, ac wedyn am weddill y flwyddyn bydden nhw'n dychwelyd I Bethania yng Ngheredigion, a bydde'r arian bydden nhw wedi gwneud yn ystod y 4 mis hynny yn ddigon I gynnal y teulu trwy gydol y flwyddyn. Felly tyddynod oedd gyda'r teuluoedd yma. Dim lot o arian wrth gwrs, ond cariad mawr tuag at y cobyn Cymreig, ac wedi sicrhau bod y bryd yma wedi cadw I fynd hyd heddi wrth gwrs. Y llafur cariad di talu ar ei ganfed yn do. A mae'n bwysig cofnodi hanes y creaduriad a beth maen nhw wedi gyflawni hefyd, achos swyddogaethau ymarferol oedd gyda nhw yn y gorffennol. Yn union, ac os nhw'n mynd o gwmpas y ffermydd a'r tyddynau, a rhoi gwasanaeth y march, a wedyn fydd yr ebol yn bynnag wedyn yn cael ei gwerthu neu cadw, so o hynna'n rhan o gynnal teulu hefyd yn doedd. Ie, mae hynny wir, a cyffyle gwaith hwnnw hefyd, felly mi oedd y cyffyle yma gyda'r teuluoedd yma cyn i'r tractor a'r cerbydau ddod. Felly mi oedd y ceffyl yn cael ei gyfri fel peth pwysig iawn o fewn y byd amaethyddol yng Nghymru a thu hwnt wrth gwrs. A mae'n bwysig cofio ni, mae'n siŵr pan ych chi'n gweld y darlun sy'n angen cynrychioli yr holl ffeithiau yna, y ffeithiau ymarferol. Ie, mae hynny'n hollol wir, felly blynyddoedd yn ôl mi fydde'r cyffyle yma o bosib yn tynnu cart. Erbyn hyn, mae yna bwysles mawr ar dangyfrwy, a bosib bod hynny yn cael argraff ac yn gwneud i'r bryd newid rhyw fymryn, ond braf gweld rhai o'r beirniad yn hoffi'r hen deip. Y teip hynny oedd yn gryf iawn, yn ddigon cryf, nid yn unig I dynnu cart, ond yn ddigon cryf I gario person hefyd ar ei gefen. Trefalion Travis. Yw'r march yma. Dy'r march Gwen Llanbrynmor ag allan o Trefalion Ronda. Ond pan ti'n gweld y cyffyle yma, mae'n dipyn o hanes yn perthyn iddyn nhw. Mae'n amser caled wedi bod yn y gorffennol. Faint wedi sôn yn gynharach bod yna deuluodd wedi bod yn driw iawn i'r bryd, yn cadw un ceffyl. James Rees, enghraifft, oedd James yn hen wncl I fi, a mi oedd gyda fe un march ar y tro. O pan oedd e'n 19, pryd oedd e'n 75, dyna gyd nath oedd cerdded merch gydol I os. Na oedd I waith e. Dy hen dy ci? Felly, na, hen wncl I fi. Oedd e'n briod a chwar un hen ad ci. A mi oedd e'n, na, mae'n ddrwg da fi, hen fam gi. A wedyn, mi oedd y brawd arall wedyn, Will, oedd yn fwtcher yn Llanarth, oedd e'n arfer helpu Pauline Taylor fel mae'n digwydd bod. Felly, oedd e'n brydfa Llanarth. Na ddechrau y brydfa? Wrth gwrs, ie. A mi oedd e'n arfer cerdded Llanarth Braint wedyn I Pauline Taylor a'r ddwy fenyw arall, Enid Lewis a Barbara Saunders Davies. Ac mi oedd e'n cofio fel mae'n digwydd bod Len yn dod yn grwt ifanc I Llanarth am y tro cyntaf. Sef tad Simon Bigley yn beirniadu mae heddi. Ie, felly tipyn o hanes i'r frydfa yma, ac maen nhw wedi bod yn rhan anatod o'r bryd ar hyd y blynydde. Heblaw am Pauline Taylor a'i gweledigaeth hi, nhw ddechreuodd arwerthiannau'r bryd nôl yn y 70au, blynydde maith yn ôl, felly oedd yna bobl yn dod o bob cwr o Bryden i'r arwerthiannau yma.
ond yn ffodus iawn, oedd gyda hi'r weledigaeth, a bryd hynny, mi oedd e'n fyd dynion mewn ffordd, oherwydd pan ddath y tair menyw yma i Geredigion, nhw'n meddwl mae joc oedd e i ddechrau, ond ar ôl blynydde bydd agoson nhw bod nhw yn gwybod o bosib fwy na'r dynion, a mi doron nhw mewn i'r byd y cobiau Cymreig, a wel, newid y bryd yn llwyr mewn ffordd. Na ti ysbrydoliaeth a na ti weledigaeth oedd gyda nhw? Ie, mae hynny'n sicr. Y tair menyw yma, mi o'n nhw yn bobl talentog iawn yn gerddorol. Mi oedd un o'n nhw'n professor yn Llundain yn yr coleg cerddoriaeth. Ac wedyn mi oedd Pauline wedyn yn chwarae'r cello, a mi oedd hi'n darlithio ym Mhrifysgol Aberystwyth. A mi oedd y trio nhw yn cael ei galw yn Dorian Trio, a byddwn nhw'n mynd o amgylch yr ysgolion yng Ngheredigion, ac wedi ysbrydoli lot o bobl ifanc mewn i gerddoriaeth. Felly, nid yn unig y cyffyle maen nhw wedi bod a argraff mawr arno, ond hefyd yn gerddorol yng Ngheredigion ac yn orllewin Cymru. A mi oedden nhw'n glwm hefyd efo'r gwartheg Dion. Ie, gwartheg Dion. A pob un bryd oedd gyda nhw, mi o'n nhw'n ffrindiau Cymreig, mi gyda nhw foch Cymreig hefyd yn Llanarth, ac yn ystod ei dyddiau ola, mi roeddon nhw'r frydfa i'r brifysgol yn Aberystwyth yn anffodus, ath y brifysgol mewn i drafferthion ariannol, ac mi werthwyd y frydfa wedyn, ond y sôn oedd bod rhaid i'r frydfa fynd i rywun yng Nghymru. Felly gwerthwyd y frydfa i Philip Sypaeth, ac wedyn mi roddodd Philip Sypaeth y frydfa i Lem. Felly mi ath y frydfa tu allan i Gymru wedyn. A na'r Gylch. A pan wyt ti'n ymwybodol o'r stori ti cefen, mae'n ychwanegu gymaint wedyn ni at beth mae Simon yn neud heddi. Ie, yn wir. Mae dipyn o ddrama i'r frydfa Llanarth wrth gwrs, a'r ffaith bod e wedi mynd i'r brifysgol yn Aberystwyth, a'r brifysgol wedi gwerthu'r ffarm oherwydd i bod wedi mynd mewn i drafferthion ariannol, ond y ffaith bod y frydfa lle oedd tad Simon yn rhan mor fawr ohono wedi gorffen nôl lan gyda fe yn ddiweddarach. A wedi cael, i fod yn deg, wedi wneud gymaint o enw i fo hunain yn do ar ôl yn y blynyddoedd dwytha. Mae'n lendi bod yn dyn cyffyle adnabyddus, ond mae wedi mynd yn bellach hefyd yn dydio. Ie. O'n i'n sôn am sylfaen yn gynharach, y tair menyw nath roi'r sylfaen, o wedyn mi ath Len adeiladu'r frydfa, a mae Simon yn cadw wneud hynny, ac yn cadw ifag i cobiau Cymreig, ac wedi cael llwyddiant yn ddiweddar iawn gyda Llanaf Fiery Jack yma yn y sioe brenhinol wedi mynd ar dosbarth y Myrch, a hefyd Llanaf Prince Wales wedi cael llwyddiant yn sioe ceffyl y flwyddyn. Mae'r frydfa yma wedi cael tipyn o lwyddiant yn cymhwyso i sioe ceffyl y flwyddyn ar hyd y blynydde, sy'n dangos bod y cyffylau maen nhw'n magu, nid yn unig yn rhai Cymraeg da, ond bod nhw'n gallu cystadlu yn erbyn y brydoedd eraill, ac y llwyddiant wedyn hefyd. Felly gyfeillion, byddwch chi'n gweld bod bob march yn y Prif Gylch wedi bod allan yn unigol. You will see that all stallions now have an opportunity to do their individual shows. So bob un erbyn hyn wedi bod allan, a Simon Bigley a Beinir yn cael cip olwg ar atrostint.
Wel, dyma olygfa, dy fe, o'r merch I gyd, yr 20 march yn osbarth y merch hun. Yn adran y cofiau Cymreig. A Simon Bigley o'r beirniad eleni dyma ni. Y dyn holl bwysig hynny o frydfa Llanarth. I ni'n cysylltu Llanarth a Cheredigion. Ond wrth gwrs y frydfa wedi cael ei dechrau o fferm Blaenwern yng Ngheredigion, heb fod ymhell o Geinewydd, Islawn a Abereiron. Brydfa sydd wedi cael cryn argraff ar y bryd yma ar hyd y blynydde. Brydfa arloesol. Brydfa oedd ddim yn ofni cymryd risg, ond y risg hynny wedi cael ei ar y ganfed i'r tair menyw hynny ddechreuodd y brydfa nôl yn y dechrau cynnar. I ni falle yn dod at y man le allai fentro gofyn I chi os oes na ambell un wedi mynd a'ch lligad. Mae'n ambell un neis ma'n does. Dwi'n meddwl bod o'n mynd I gadw'r un ddi gan fod Black Thunder ar y brig. Mae'n cael golwg rhawn bob un o'r rhain rwan. Y ddau geffyl yma, tipyn o wylod ar un nhw, ti'n gweld y carn yn fawr, ti'n gweld y siwrlen wedyn, sef y blew ar y gwylod, mae'n galw yn Maxen hefyd. Maxen yn enw Cymraeg yn diweddar wedi bod yn cysylltiedig ar bryd Cymraeg. Wyt ddim yn cael llawer o frydiau cyffylau a cymaint o Maxen. Yn amlwg mae'r ceffyl gwedd, ond mae'r Maxen yma sydd ar wylod y trad yn beth sydd yn gysylltiedig ar cofyn Cymreig. A ti eisiau sicrhau bod y Maxen neu'r blew hynny yn un o ansawdd, bod e ddim yn rhy rough. Ond hefyd, ni'n gweld pen y ceffyl yma erbyn hyn, ti eisiau bod y pen yn Gymraeg iawn hefyd. Ti eisiau'r llyged I fod yn fawr. Felly mae yna ddarn o farddoniaeth, mae nhw'n cyfeirio'r llyged fel dwy y llygen. A wedyn ti eisiau'r clusteb I fod yn fach. Felly, mae nhw'n gweud bod y clusteb yn I fod yn fwy na llon llaw. Felly, mae hynny eto yn rhywbeth sydd yn gysylltiedig ar bryd Cymreig. A mi oedd y llun yna yn gweddi y disgrifiadau? Oedd, byddwn ni'n dweud hynny. Ond yn amlwg mae pob un ceffyl yn wahanol a mae gan bob un ceffyl rinweddau gwahanol. Os o'n credu nes ti ateb yn ngwestiwn I chwaith? Fe nath David. Felly, bydda i'n cytuno gyda beth bynnag fydd Simon yn gwneud ar ddiwedd y dydd. Ond wrth gwrs ni, yn amlwg mae'r ceffyl sydd ar y brig wedi tynnu sylwen. Dyw e ddim yn anhebyg I ddoni said The Flyer, byddwn ni'n dweud, nath Len ddangos ar ran teulu'r greu, a gath ceffyl hwnnw lwyddiant yma nôl yn y 90au cynnar. Beth sy'n bwysig hefyd yw mae Simon Bigley yn rhoi bri ar rhan isa yr llinell yn y Prif Gylch. Ac allwch chi ddim ymlacio nes yr eiliad ola, mae yna newidiadau gallu bod, a mae'n ei gwahaniaeth hefyd le I chi yn rhan isa y llinell. Ie, mae pawb eisiau dod o'r sioe yma gyda'r garden uchela posib yn dyn nhw. Mae yna sawl newid yn digwydd ar y bryd. Ni'n gweld Casgob Delwyn erbyn hyn yn dod fyny. Mi welson ni Rhosyn Coch The Hitman yn dod fyny hefyd, a dwi'n meddwl mae ceffyl Four Ways yn ogystal Four Ways Prince yn dod I fyny. Mae'r Four Ways Prince yn dod I fyny sawl i'r pedwerydd safle. Pedwerydd. Pedwerydd. Felly mae'n dechrau wneud I benderfyniadau, yn dyw e? Falle bod ni yn agosau at ddod o hyd I wybod pwy fydd y march buddigol. Mae'n edrych ar y ceffyl o Iwerddon erbyn hyn. Y ceffyl hynny sydd Helen, bosib wyt ti'n fwy cyfarwydd ar TikTok na fi, ond mi oedd y ceffyl yma ar TikTok y llynedd a mi ath yn global, mi ath yn viral, wir y ti. A mae'r ceffyl hynny wedi dylannu'r pedwerydd safle erbyn hyn. Lle sicrhau ti bod fi ddim yn gwybod braidd dim am TikTok. Ond diolch yn feddwl. Hwn yw'r ceffyl TikTok. Iawn. Felly 5 safle mae'n ddrwyd fi, mae'r ceffyl o'r Iwerddon wedi dod I fyny'r 5 safle. Gwynfaes yn bedwerydd. Dyma'r olygfa I ni di mwynhau ar Prynhawn ddydd Mercher. Prynhawn enwog bellach, lle mae'r meirch hun
yn hawlio'i lle yn y Prif Gylch. A ethon ni weid, mae'r het wedi ddiosg. Glanfyrwy Black Thunder gan berchnogaeth Arwyn Jones y fferm sydd yn mynd â hi. Wel, bydd na ganu ym Mhont Robert heno gyda Arwyn Jones. Felly John Bennett yn yr ddangos. Tipyn o sioe i Arwyn y fferm wedi ennill stoc ifanc yn yr adran A2 ac yn mynd â dosbarth y merch hun Glanfyrwy Black Thunder heddiw. Felly mi oedd Simon Bigley yn ddifyr iawn yn ei feirniadu, fe nath e dipyn o newidiadau ar y diwedd yn do, a dod â'r rhai o Pranisha y llinell lan i'r top. Ie, newidiadau munedola, ond y ceffyl yma wedi hawlio'r safle cynta o'r eiliad gyntaf i Glanfyrwy Black Thunder. Dyma ni yn noddwr o gwmni Greenlands yn cyflwyno'r rhosglwm coch i John Bennett a Glanfyrwy Black Thunder eiddo Arwyn Jones, march 8 mlwydd oed yw'r ceffyl yma. Y siŵr gyda i weld Simon wan yn mynd i gael sgwrs fel mae o wedi wneud yn pob un o'r dosbarthiadau. Gyda pob un ar heini sydd wedi cystadlu, ac wy'n meddwl am y gynulleidfa sydd wedi bod mewn Prynhawn yma. Fe ddechreuodd e ychydig bach wedi hanner awr wedi doi. Mae nawr yn agosau at 4 o'r gloch. Mae'n ddosbarth eithriadol yn dwi o ran sioe, o ran difannwch yn ogystal â chystadleuaeth. Oedd yn ddangosau wedi bod allan yn anrhedeg ac yn sefyll yn yr hael am ryw awr a hanner. A mae'n dipyn o her. Mae'r rhaid cael y llun a dyna chi lun. Is Glanfyrwy Black Thunder, property of Mr. Arwyn Jones. Dyn ni hefyd yn gwerthfawrogi ac yn diolch yn fawr iawn i gwmni Insurance Greenlands. Felly, heb anghofio'r un sydd yn ail, cael ei arddangos gan Simon Charlesworth, eiddo Dean Prater, Buxwood Masterclass. Ac yn drydydd wedyn, Gwenllan Berwyn Siôn, eiddo Claire Davies a Luke Powell. A dyma ni'r ddau sydd ar y brig. Yr un sy'n gynta, Glanfyrwy Black Thunder, a'r un sy'n ail ar y sgrin, Buxwood Masterclass, eiddo Dean Prater, ceffyl 12 mlwydd oed, a Simon Charlesworth yn arddangos. Ond diwrnod Glanfyrwy Black Thunder yw i. A tipyn o sioe i Arwyn Jones. Put your hands together, show your appreciation on this very warm afternoon here in the neighbouring. Dangoswch eich gwerthfawrogi ar y sgwrs yna. Dwi ddim yn byd hawdd wynebeg drwy'r Prif Gylch yn y bwyd yna. We very much appreciate the work of our handlers, taking these stallions through the class. Mae'n gynnes, mae'n flinedig a mae'n heriol, ond werth e bob tamed. Dyma i chi ddim yn golygu i ennill y wobr gynta yn y sioe fawr yn Llanelwedd. Ymateb yn gweud y cwbl, enillydd dosbarth y meirch un yn adran y cobiau Cymreig yw Glanfyrwy Black Thunder. John Bennett yn dangos yn arferchog, a mi fydd Pont Robert yn dathlu heno. Tipyn o emosiwn. Dyma yw'r hyn Susie Bennett, dwi'n meddwl. Susie wedi cael llwyddiant, dyma'n gorffennol Malner, Forest King, ond yr achlysur yr un mor arbennig eleni eto gyda Glanfyrwy Black Thunder.
A dod y deigryn llyged ni gyd I weld ymateb. Ti'n gweld y deigrau yn treiglo I lawr I gwyneb hi. Felly, yr un mor arbennig wennill yn y sioe yma tro cyntaf a'r tro diwetha. A ti di teimlo'r paws yn mynd yn uwch eto, ti'n gallu gweld y cobiau yma'n mynd o amgylch, wyt ti'n clywed y dorf. Does na'r un sioe arall yn y byd yn gallu gwneud hyn I bobl, dwi'n meddwl. A mae'n fuddsoddiad teuluol, fuddsoddiad cenedlaethau yn aml iawn. A dyna sy'n esbonio wedyn ni yr ymateb. Mae'r gerddoriaeth yn addas iawn hefyd yn diwedd, ti'n gwybod. Fein yw'r goreion erbyn hyn a mae'r gerddoriaeth yn codi hynny I fyny hefyd. Am fryd I bron I ni golli, erbyn hyn yn fryd sy'n denu miloedd ar filoedd yma i'r sioe brenhinol bob blwyddyn. Lwcus iawn a gothon i'r bryd yma. Champion, Stallion Welsh Section D at the Royal Welsh Show. I'm just going to let that sink in. Arwyn, I don't think I've ever seen you run so fast. Did you redeg lawr y bank for that? Oh, it's unbelievable. Been showing you since 1974, never ever won the stallion class before. A ti di gadael, nes ti ennill, do fyd, ni di cael gyfaliad, do. A nawr ti'n ennill y meir hîn, Dawn. You said to me earlier you were still shaking. I'm still shaking, absolutely over the moon. And I'm so grateful to the Bennett family for all their hard work. And for Arwyn for trusting me when I said, please just trust me and let me do as I want to do with your ponies and cobs. The women really always do know best, don't they? Couldn't have done it without Dawn. Oh, na lyflu. Fi'n siŵr gallu ti wedi. Fi'n gallu gweld bod ti dan deilad. Llongyfarchiadau mawr yn chi. John, you've just run about 3 times around the size of a football pitch. How are you feeling? Oh, I'm absolutely over the moon. This training I've done with him is unbelievable. And I'm just over the moon. I can see it's such an emotional day. It's such an accolade to win. You've got the male championship to go. You've got the stallion championship, I believe. I'm not going to keep you too much longer. I know you want to keep him and you fresh. All I can say is llongyfarchiadau enfawr I chi a phob lwc. Mi fyddwn ni'n symud ymlaen wedyn ar gyfer pencampwriaeth rhwbethau fach. Next, we will have the championship between the two stallions on welcome back. Young stallion from earlier this afternoon. And defending justice with the Bath family. Wel, mae di bod yn brynhawn cynhyrfus ac yn sicr yn brynhawn llawn emosiwn wrth I ni edrych ar ddosbarth y meir llun gyda'r cobiau Cymreig. Ac unwaith eto llongyfarchiadau mawr iawn I glanfyrnwy Black Thunder yn mynd ar wobr gynta. Owen Griffiths, David Oliver a finne Heledd Cynwal sydd gyda chi. A bellach I ni nawr yn troi at tlws coffa Dewi Jones am y march gore yn yr adran de. Ie wir, felly fyddwn ni'n gwahodd y march ifanc ar un oedd yn yr ail safle nôl i'r cylch I gysadlu yn erbyn y meirch hŷn, a wedyn fydd yr enillydd yn cael ei goroni y march gore yn y sioe yma yn Llanelwedd yn 2026. Bydd hynny wedyn yn arwain at bencampwriaeth gwrwaidd y sioe, ac wedyn nes ymlaen fyddwn ni'n gweld cwpan siŵr tywysog Cymru, sef cwpan sy'n cael ei gyflwyno eleni am y canfed tro, yn cael ei gyflwyno I bencampwr y cobiau Cymreig
yn sioe 2026. Nes ti grybwyll mae yn gan lwyddiant. Felly mae yn flwyddyn nodedig i ennill y cwpan yma. Mae hynny'n hollol wir, felly mae'r cwpan yn cael ei gyflwyno am y canfed tro, ond cafodd ei gyflwyno am y tro cyntaf yn 1918. Mi oedd yna rhai blynydde lle cafodd y cwpa ddim ei gyflwyno, felly'r rhyfel byd cyntaf a'r ail rhyfel byd. Ac wedyn 1938, mi oedd sioe frenhinol Lloegr yng Ngaerdydd, felly penderfynwyd ddim cynnal sioe frenhinol Cymru. 1948 wedyn, oherwydd prynder tanwydd, a wedyn 2001 oherwydd clwyd traedegennau, a wedyn Covid nôl yn 2020 a 2021. Ond lenni fydd y canfed tro fydd y cwpa yn cael ei gyflwyno. Cwpa cafodd ei roi gan cwpan, Siwr Tywysog Cymru, nôl yn 1918, y sioe gyntaf yn Aberystwyth, a'r gaseg Pride of the Hills yn mynd â hi. A'r hanes yn wych, a diolch i ti Owen am roi'r cefndir i ni hefyd ar y canmlwyddiant. Ond mae hynny i ddod, ond newn ni ganolbwyntio am y tro ar dlws goffa Dewi Jones am y march gore. Felly ni'n croesawu sawl un yn ôl. Glanfyrnwy, Black Thunder. Enillydd y dosbarth blaenorol, Abergavenny Justice, yr un ddi sydd ar y sgrin ar hyn o bryd, enillydd y dosbarth i'r merch ifanc, ac y march oedd yn ail yn y dosbarth yna, sef Maes y Môr, Brenin Dafydd. Felly mae gyda ni'r un buddigol a'r un oedd yn ail yn nosbarthiadau'r march ifanc, a'r hun yn dychwelyd i gysadlu am bencampwriaeth y merch yn adran y cobiau Cymreig. Jonathan Hill, sydd gyda ni ar hyn o bryd, Abergavenny Justice, eiddo i deulu'r bat. Simon Bigley yn amlwg wedi mwynhau i waith yn beirniadu yma. Do, pob eiliad sy'n ni'n dweud. Mae di dangos ni, ynddo e? Yndi. A mae hwnna wy'n credu wedi trosglwyddo i'r heini sydd yn cystadlu, a maen nhw wedi ymlacio yn ei gwmnïau. Yn bendant, dyn ni'n gweld, mae o'n mynd o un cysylltiad i'r llall, mae'n dod allan yn unigol, mae yna rhywbeth yn cael ei ddeu, mae yna rhyw gwen gyda'r un sy'n ar y ddangos, gan yr arddangoswyr. Felly mae rhai, a mae gen Simon ffordd efo bobl hefyd. Felly, 3 march arbennig yn erbyn i gilydd, ond mond un sy'n gallu cael gafel ar dlws coffa Dewi Jones. Wel, am Prynhawn cofiadwy gaethon ni ar Prynhawn ddydd Mercher, wrth i ni weld 20 o feirch dros 8 mlwydd o'd yn hawlio'i lle ar y llwyfan yma yn y sioe fawr. Unwaith eto llongyfarchiadau i Glanfyrnwy Black Thunder ar ennill y march hun gore. Ond i ni'n symud ymlaen nawr at dlws coffa Dewi Jones am y march gore. Owen Griffiths a David Oliver yn gwmni fi fan hyn, ac i'n atgoffa ni nawr pwy sydd yn erbyn i gilydd. Mae Glanfyrnwy Black Thunder di dod nôl. O flaen ar y sgrin ar hyn o bryd. Glanfyrnwy Black Thunder, cael ei arddangos gan John Bennett. Fe oedd enillydd y march hun, ac wedyn mae gyda ni enillydd y march ifanc, Abergavenny Justice, yn ogystal ar un oedd yn ail yn osbarth y march ifanc, Maes y Môr, Brenin Dafydd. Pwy fydd yn cipio'r tlws? Oedd yr ochennaid mewn gweud cyfrolau. Y march hun, dwi'n meddwl, eitha hi, a'r march ifanc ar Gylch. Glanfyrnwy Black Thunder, ti'n meddwl, ie? Owen? Dwi'n meddwl bod rhaid cytuno. Dwi'n meddwl mae Glanfyrnwy sydd yn mynd i fynd â hi, ond gewn ni weld diwrnod Simon yw i.
Yn amlwg mae Simon yn gweld... Y march ifanc! Wel. Ond y march hun wedyn, dwi'n meddwl, yn mynd ar gil bencampwriaeth. So ni'n agos, ond dim cweit yn iawn. Ond dyna beth sy'n ni... Newidiad, mae'n ddrwg. Dwi'n meddwl bod yna gamgymeriad wedi gwneud. Ac o'ch chi gywir? Gadewch ni, wel, rhwyliad. Dwi ddim yn hollol siŵr, ond dwi'n meddwl bod y bosib y march hun wedi mynd â hi. Ond gewn ni weld pan bydd y cwpan a'r clws yn dod mas. Oedd ychydig bach. Gan ni weld. O gymlethdod. Simon yn dweud sori. Ond na, mae e gyda'r march hun. Ond beth mae'n gweud? Credu bod John Bennett yn edrych yn blesh. Na, y march hun sydd yn mynd â hi. Wel, o'n i'n gywir. A diolch beth am hynny, dy fe. Felly'r march mewn byrnwy Black Thunder sydd yn mynd â hi, eiddo Arwyn Jones. A'r march ifanc wedyn, Abergyfenni Justice, yn mynd ar gil bencampwriaeth y Meirch. Wel, am gymysgwch yn dy fe. Oedd rhywun yn dal i anal. Ond neb yn fwy na'r heini sy'n cystadlu. Ond mi fydd Pont Robert yn parhau i ddathlu. Bydd siŵr. Gyda glanfernwy Black Thunder yn mynd, a thlws coffa Dewi Jones yn ôl am y march gore. Property of the Bat family. A felly John Bennett yn arian i chi hefyd. Wel, breuddwyd pawb sy'n cystadlu ac yn dangos yn y prif gylch yw cael tasgu o flaen yr eisteddle. A dyna'n union yw hanes glanfernwy Black Thunder heddi, ac yn llawn deilwng o gael gafel ar glws coffa Dewi Jones am y march gore. Llon gyfarchiadau mowr iawn i John Bennett am wneud i waith yn wych a sicrhau bod y tlws yn mynd nôl i Pont Robert. Bydd y dagr yn dal i lifo. Ti'n siŵr, fydd Arwyn reit emosiynol, dwi'n siŵr. Mae'n golygu gymaint iddo fo. Felly nesaf, dwi'n meddwl fydd ni'n symud ymlaen i bencampwriaeth gwrwedd y sioe. Ac mi fydd hynny wedyn yn Arwyn yn daclus at brif bencampwriaeth y Cofiau Cymreig a Cwpan Siŵr Tywysog Cymru. Felly'r tensiwn yn codi a'r cystadlaethau yn mynd yn fwy difrifol. Abergyfenni Justice, property of the Bat family from Abergyfenni. A cyn bod ni'n cyrraedd. Dwi'n mynd edrych a wein fel bod unrhyw un o'r ebolion wedi dod nôl. Ie, mae hynny'n bosib. Os na bydd y rhai gwrw ifanc yn dychwelyd, byddwn ni'n symud yn syth ymlaen i brif bencampwriaeth y sioe. Adran y Cofiau Cymreig a Chwpan Siŵr Tywysog Cymru. Pam na ddelen nhw nôl? Wel, dwi'n meddwl falle gan fod yr eboles dwyflwydd oedd y bencampwraig a'r eboles blwydd yn is yn bencampwr, bod nhw falle wedi ystyried nad oedd y beirniad falle meddwl bod nhw'n deilwng. Ond oedd perthyn hawl i bob un oedd di ennill y dosbarthiadau yna dod nôl. So dwi'n meddwl bod ni'n syth ymlaen
I gwpan siwr tywysog Cymru. Felly mae yn Prynhawn godidog yma eto ar Prynhawn ddydd Mercher. Falle fi rhai ohonoch yn ymwybodol bod cwpan sioe tywysog Cymru erbyn eleni nawr. Wel, mae wedi bod yn Prynhawn llawn cyffro, llawn emosiwn wrth i ni weld glanfyrnwy Black Thunder yn ennill y meirch hun yn yr adran y cobiau Cymreig. A the mlaen wedyn ni i ennill y march gore, ond i ni nawr yn cyrraedd pencampwriaeth y cobiau Cymreig. A mae yn flwyddyn hanesyddol wrth yn ochr i mae David Oliver a Owen Griffiths, ac i ni'n edrych ar ganmlwyddiant. Ie, felly dyma'r canfed tro i'r cwpan cael ei gyflwyno i'r cobyn gore yma yn y sioe Prynhawn. Werth atgoffa pwy sydd wedi dod nôl i fynd am y bencampwriaeth yma. Glyn coch Capire yw hon. Gaseg fagu ifanc. Gyda Adrian Bowen. Felly hi oedd pencampwr benywedd y sioe eleni. Y tad wedyn Pennal Carwyn ar fam Pennal Riverdance. Glanfyrnwy Black Thunder. March 8 mlwydd oed yn eido i Arwyn Jones a John Bennett yn arddangos. A dyma yw pencampwr gwrwedd y cobiau Cymreig eleni. O'r march Temple Dream Playboy a'r gaseg Temple Dream Limited Edition. Abergavenny Justice. A march ifanc. Ac yn enghreifftiau gwych o'r adran dy, yn gynrychiolaeth arbennig, a fydd un yn derbyn y tlws a phencampwriaeth y cobiau Cymreig. Aberlogyn Riba. Pencampwriaeth y stoc ifanc. A hi oedd yn gil bencampwr benywedd y cobiau Cymreig yn gynharach. Hyd yn hyn, mae Simon Bigley wedi wneud ei waith yn effeithiol iawn fel beirniad. Dwi'n yn cymryd gormod o amser, mae'n deg, mae'n rhoi cyfle, ond mae'n eitha penderfynol i farn. Felly, dyn ni'n meddwl fydd e rhy hir cyn wneud penderfyniad. A newn ni barhau i chwarae'r gêm. Ble chi'n credu eif pencampwriaeth cobiau Cymreig, gan gofio bod hi'n ganfed bydd hi flwyddyn hanesyddol i ferbyn y cwpan Twysog Cymru. Wel, fydd y ceffyl yma mynd lawr mewn hanes yn fydd e fel y canfed trwy'r cwpan cael ei gyflwyno. Dwi rhwng y march a'r gaseg. Glanfyrnwy Black Thunder a y gaseg Glyn Coch wedyn hefyd. Glyn Coch Capire.
David. Dwi'n eisiau rhaid pen ar y bloc, i fod yn onest. Mae o reit agos, a dwi'n siŵr lle aeth Simon efo'r gwobr. Mae o'n cael golwg go iawn arnyn nhw. Nôl i'r gaseg, rhwng y gaseg a'r march fydd hi. Wy'n credu aid y tŷ te Owen, wy'n credu mae Glanfyrnwy Black Thunder eitha hi. Wel, mae o'n dod nôl. David? Wel, mae'r tensiwn yn codi, yn dwi? Dyma'r foment fawr. Blef, mae yna drafod. Achos mae hon yn mynd i fod yn flwyddyn fawr, hanesyddol. Y canfed tro i gwpan Tywysog Cymru gael ei roi. Wel, mae Ale Drian yn cael darlith, mae'n debyg. Wel, yn rhyfedd iawn, dyw Glyn Coch eriod i ennill y cwpan a dyw Glanfyrnwy chwaith. Felly fydd yna enillydd newydd i'r cwpan beth bynnag. Fi'n credu bod i ni o fewn eiliadau. Y gaseg sydd yn mynd â hi. Y gaseg! Glyn Coch Copira a'r cwpan yn mynd nôl i St Clair. Aidan Bowen yn hapus tu hwnt bod y gaseg A'r boles yn mynd ar Gil Wobr. Ie, Aberlogyn Riba wedyn, eiddo Byron Preston yn mynd ar Gil Bencampwriaeth. Felly, diwrnod y rhai benywedd yw i heddi. A Glyn Coch Copira yn mynd â cwpan siôr Tywysog Cymru yn sioe 2026. Mae un picture o gaseg Owen. Dwi'n licio hon o fel iawn. Nath hi dynnu'n llygad i hefyd yn gynnar rownd. Mae'n tynnu'r llygad, mae'n goeswyn yn dwi, mae'n ddeniadol iawn, mae'n dal i hun yn hynod dda. Ond Nithon ni sôn am Adrian yn gynharach wedi cael anaf gyda'i law, ond dim yn atal rhag ddod nôl ar gaseg yma. A diolch byth bod e wedi wneud, oherwydd mae wedi mynd ar cwpan erbyn hyn, cwpan siôr Tywysog Cymru. St Clair fydd y cwpan yn gartref i am y flwyddyn nesaf, sef cwpan siôr Tywysog Cymru. Newyddion da i Sir Gar. Felly y tad wedyn Pennal Carwyn ar fam Pennal Riverdance. Dai a Sian Harris, dwi'n siŵr arbenni digon yn hapus tu hwnt bod eu gwad nhw wedi codi i'r brig unwaith yn rhagor. Wedi ennill yma yn y gorffennol gyda Pennal Brynmor nôl yn 2009. Felly diwrnod da i'r frydfa Pennal hefyd yn ogystal. Wel, dyma ni, Adrian Bowen yn derbyn y cwpan hynod hynny. Cwpan siôr Tywysog Cymru. Cafodd ei gyflwyno am y tro cyntaf nôl yn 1908. A Simon, y beirniad yn eu canol nhw. Fel wedys di Owen, mae yna dros gan mlwyddiant ers hynny, ond mae yna sawl peth wedi digwydd yn ystod y blynyddoedd hynny. A dyna pam mae eleni yw'r canfed tro i'r cwpan cael ei roi. Y rhyfelodd? Ie, oherwydd prynder tanwydd. Clwy'r tradegenau, cafodd y sioe brenhinol Lloegr i chynnal yn Gaerdydd yn ogystal, a hefyd rhai blynedd yn ôl oherwydd Covid. Ond dyma yw'r canfed tro i'r cwpan hynod hynny cael ei gyflwyno i bencampwr y cobiau Cymreig. A heb anghofio'r cil bencampwr wrth gwrs, eiddo Byron Preston, Aberlogyn Riba, Giler Luke y tad a Aberlogyn Golden Pearl, y fam. Eto o ochre Sir Gar, dwi'n meddwl. Y gwyr, dwi'n meddwl, y Byron Preston. Ie, ddim yn bell o gwbl. Ond diwrnod y rhai benywedd yw hi eleni. A mae rhywbeth braf am fod yn berchen a dangos. Ie, ond ar ben hynny, y gaseg yma sydd ar y brig wedi cael ei magu yn ogystal gan Adrian Bowen. Ymrydfa Glyn Coch.
yn St Clair yn Sir Gar. Felly mae'r buddsoddiad yn ddwfwn. Glyn coch Capira. O'r march Pennal Carwyn ar gaseg Pennal Riverdance. Dyma'r tro cyntaf i Frydfa Glyn Coch derbyn y cwpan yma. Wedi bod yn gil bencampwr yn y gorffennol, ond dyma'r tro cyntaf i nhw fynd ar cwpan, a hynny ar y flwyddyn mae'r cwpan yn cael ei gyflwyno am y canfed tro. Mae'n mynd i gymryd sbel fawr i hwn i suddo, yn dywe. Stori o wir fuddsoddiad fan hyn. Dyma chi Adrian Bowen yn berchenog, yn dangos a wedi magu Glyn Coch Capira. Llon gyfarchiadau gwresog iddo fe. Dyma ni bencampwr y cobiau Cymreig. A'r stori o lwyddiant yn wych i'r gaseg arbennig yma. A'r gaseg yn cadw i fynd. Wel, dyma chi fuddsoddiad. Roedd Adrian Bowen wedi dangos yn flaenorol, mae'n berchenog, a hefyd wedi magu. Glyn Coch Capira, llon gyfarchiadau mawr iawn iddyn nhw. Pencampwriaeth y cobiau Cymreig, dyma'r un ddath i'r brig, yn gaseg eithriadol. Well, this year's big section saw the big pens at full capacity with 142 heads, competing across 16 different breeds throughout the week, which surpasses last year's total, which was already a 10-year high. We had examples from the Kuni, the Middle Whites, and also the Tamworths, to name a few. This truly highlights the strength and diversity of the big industry and that of the Royal Dutch Show, which continues to go from strength to strength. On the front of the trailer, we have the Welsh champion, which was this year awarded to Prynhawn a 6-month-old Gylch bred and exhibited by Melanie James going on FYW. The Welsh Paper Cup was founded in 1922, and as our indigenous breed in Wales, we are very proud of its influence. Adrian Bowen, Glyn Coch stud, George Prince of Wales Cup winners! Never ever thought that dream come true that you never just thought would come true. I'm telling you, it's the lucky sock! It's the lucky sock, yeah. Just remind us again why you're wearing a sock, Adrian. Stabbed myself with a pocket knife and went through the tendon, so I shouldn't be here on doctor's orders, but we're here, so it's all forgiven. And where were you last week? In the operating theatre at Morriston Hospital. But now you've made it to Build, you've won your class, you've gone female champion, you've gone Welsh Section D champion, and for the first time the Glyn Coch stud are taking home the George Prince of Wales Cup. Can you even put that into words, Jan? No, it's just a complete dream come true. Everybody's dream to come true. I'm so happy with it. Now I know you've been reserving this before, haven't you? But not with a homebred. You've now taken the title with a Glyn Coch progeny here, and Adrian, your son, leading a Glyn Coch mare. Abby, how proud are you as a wife? There are no words. It's just what everyone strives to do and try and achieve, and we knew she was capable. We love her. She's our pride and joy, and yeah, it's fantastic. And Alan, now you didn't want to come into this interview. You said, I'm just the lorry driver. Without the lorry driver, they can't get here. How are you feeling? I'm really proud. No other words can say it. You know, I can read everything we've done with her. Yeah, you chose the stallion, you chose the mare. I think it was a good choice. What's on the cards now for later?
A few drinks, I think. Home with ease and then a few cold drinks and enjoy the celebration, I think, yeah. Well, you guys make sure you enjoy that hard. Many congratulations. Llongyfarchiadau wrthon ni gyd, a phob lwc. Thank you very, very much. And also from a genetic diversity point of view to cope with future challenges. Join us tomorrow morning. A gyda hynny, pencampwr y cobiau Cymraeg Glyn Coch Capira. Yr ebole saff a hi, mae di bod yn ddornod llawn emosiwn, mae di bod yn ddornod llawn cynnwrf, a ni'n edrych ymlaen yn fawr iawn a dail adrodd y stori unwaith eto yn eich cwmni chi fori. Cofiwch ymuno gyda ni am 8 o'r gloch y bore, lle fyddwn ni yn darlledu yn fyw o'r Prif Gylch yma ar ddornod ola y sioe fawr yn Llanelwedd. Oddi wrth y tîm i gyd, tan fori felly, diolch i chi, hwyl fawr.